Hola, queridos seguidores de mi canal, bienvenidos una vez más. No olviden suscribirse a nuestro canal y darle like a este video. Bar Bakhtas confesó haber engañado a Yağmur Yüksel. Sí, escucharon bien. Bar, en una declaración que ha dejado a todos boquiabiertos, admitió haber sido infiel. ¿Y cómo reaccionó Yağmur? Devastada. Su corazón, que hasta hace poco latía con ilusión y amor, ahora se encuentra en 1000 pedazos. Lo más impactante es que esta confesión no solo ha causado una tormenta mediática, sino también ha sacudido profundamente a la familia de Yağmur. No quería hacerle daño, pero la verdad tenía que salir a la luz, dijo Bar con voz temblorosa mientras se enfrentaba a los medios. Sé que lo arruiné todo, pero no podía seguir viviendo con esta culpa, añadió mientras agachaba la cabeza en señal de arrepentimiento. La historia de amor entre Bar y Yağmur parecía sacada de un cuento de hadas moderno. Las fotos en redes sociales, los mensajes románticos, los viajes juntos. Todo parecía perfecto hasta que, de repente, todo se vino abajo. El engaño no fue solo un desliz pasajero, fue una traición profunda que dejó a Yağmur completamente destruida. Cuando me enteré, no podía creerlo. Pensé que era una broma cruel, confesó Yağmur a una amiga cercana. Le entregué mi confianza, mi amor, y él lo tiró todo por la borda. Me siento traicionada, vacía, y sobre todo, muy herida. Pero no solo Yağmur está afectada por esta situación. Su hermana, visiblemente molesta, se pronunció en redes sociales con un mensaje contundente: no queremos que Bar vuelva a tener contacto con mi hermana. Ella no merece seguir sufriendo por alguien que no la valoró. No vamos a permitir que vuelva a entrar en su vida y cause más daño. Este mensaje se viralizó en minutos, recibiendo miles de mensajes de apoyo de otras mujeres que han pasado por situaciones similares. El nombre de Bar Bakhtas se convirtió rápidamente en tendencia, pero no precisamente por buenas razones. Muchas usuarias criticaron duramente su actitud, calificándola como imperdonable, mientras otras aplaudieron la valentía de Yağmur al enfrentar este dolor con dignidad. Nunca imaginé que él fuera capaz de algo así, dijo una seguidora en un comentario que ya suma miles de likes. Pero me alegra que Yağmur tenga una familia que la apoya y no permite que vuelva a caer en el mismo error. Mientras tanto, Bar intenta justificarse con declaraciones que muchos consideran vacías. Fue un momento de debilidad. Me equivoqué, pero todavía amo a Yağmur, afirmó recientemente. Sin embargo, sus palabras no han logrado conmover a nadie, y el rechazo generalizado hacia él crece día a día. A pesar de sus intentos por explicar lo sucedido, la imagen pública de Bar ha sufrido un duro golpe. Los patrocinadores que alguna vez lo apoyaron han comenzado a distanciarse. Algunas marcas han retirado colaboraciones previstas, y se rumorea que varios contratos en curso podrían cancelarse en los próximos días. En redes sociales, la presión es implacable. La etiqueta @ Justicia para Yağmur sigue en tendencia, y cada día se suman nuevas voces al coro de apoyo. Yağmur, por su parte, ha optado por alejarse temporalmente del foco mediático. Según una fuente cercana, ha decidido pasar unos días fuera del país, buscando paz y claridad mental. Se encuentra acompañada por su madre y una amiga de la infancia, quienes la ayudan a sanar, paso a paso. Lo único que necesita ahora es espacio y amor verdadero, comentó esta fuente. Está rota, pero no vencida. Es fuerte, y va a salir adelante. En una carta publicada en sus historias de Instagram antes de su partida, Yağmur escribió: a veces, lo que más duele no es el acto en sí, sino la decepción. Saber que alguien a quien amaste con todo tu ser eligió lastimarte. Pero no me voy a quedar en el dolor. Me levantaré. Esta no es mi caída, es el inicio de mi reconstrucción. Sus palabras tocaron el corazón de miles. Los mensajes de aliento llegaron de todas partes del mundo. Mujeres, hombres, jóvenes y mayores expresaron su admiración por la fuerza de Yağmur, por su capacidad de transformar el sufrimiento en coraje.
Algunas compartieron sus propias historias de traición y superación, generando una ola de sororidad y apoyo mutuo sin precedentes. Mientras tanto, periodistas del espectáculo siguen investigando los detalles de la infidelidad. Se ha revelado que Bar habría mantenido contacto con más de una persona durante su relación con Yağmur. Fotografías comprometedoras, mensajes filtrados y testimonios de personas cercanas apuntan a un patrón de comportamiento. No fue un error aislado, aseguró un reportero. Fue una conducta sostenida que demuestra falta de respeto y madurez emocional. A medida que se conocen más detalles, las consecuencias legales también se asoman. Aunque no estaban casados, Yağmur y Bar compartían algunos bienes adquiridos en común, incluidos proyectos de inversión y patrocinios. Los abogados de ambas partes ya están en contacto para definir cómo se dividirán estos activos. Se prevé que la batalla legal no será sencilla ni rápida. En medio de este torbellino, una figura inesperada apareció, la exnovia de Bar. En una entrevista exclusiva, reveló que también fue engañada durante su relación con él. Me hace sentir que todo esto era inevitable, declaró. Es una persona que no sabe lo que significa compromiso. Sus palabras añadieron más leña al fuego, y los usuarios no tardaron en vincular ambas historias en una narrativa de manipulación emocional constante. No obstante, no todo son malas noticias. El caso de Yağmur ha servido para abrir conversaciones importantes sobre la salud emocional en las relaciones, la importancia de los límites y el valor de sanar. Psicólogas, terapeutas y coaches emocionales han usado este caso mediático como ejemplo para generar conciencia sobre cómo identificar y salir de relaciones tóxicas. Algunos incluso han lanzado campañas con el lema, Yağmur no está sola, ninguna lo está. La propia Yağmur, pese a su silencio actual, ha sido invitada a varios eventos y programas para hablar de su experiencia cuando esté lista. Productoras de televisión ya le han hecho llegar propuestas para un documental donde pueda contar su historia en sus propios términos. Sin embargo, allegados aseguran que ella no tiene prisa. Su prioridad es curarse, estar con su gente y recuperar la confianza en sí misma. Bar, por otro lado, ha desaparecido del ojo público. Se rumorea que ha suspendido todas sus actividades y se encuentra en tratamiento psicológico. Algunos cercanos dicen que se siente arrepentido, otros aseguran que solo busca evitar la responsabilidad pública. Lo cierto es que, por ahora, el público no está dispuesto a perdonar. En redes sociales, el caso sigue siendo tema de conversación. Cada publicación, cada recuerdo, cada frase dicha por Yağmur o su familia se convierte en titular. Pero hay un sentimiento generalizado, admiración por la fortaleza de una mujer que eligió no callar, que enfrentó su dolor con entereza y que, lejos de victimizarse, está dispuesta a reconstruirse desde las ruinas. Porque, como ella misma escribió, la vida no se detiene por un corazón roto. Se transforma. Y yo también lo haré. Queridas seguidoras, ¿ustedes qué opinan? ¿Creen que Yağmur debería darle otra oportunidad a Bar o cerrar para siempre ese capítulo? Déjenme sus comentarios aquí abajo y no se olviden de suscribirse al canal para más contenido como este. Nos vemos en el próximo video.